de la serie viajes en canadá te voy a compartir una opción de hospedaje en vancouver para ahora que visites este precioso estado es un lugar que en particular a mí me encantó tiene una vista de 180 grados increíble cuenta con un gimnasio biblioteca alberca y hasta un sauna así que bueno sin más preámbulo vamos a conocerlo Este lugar es Vancouver Central Estate, ubicado en la zona de Chinatown. Yo lo he alquilado por medio de Airbnb. Y para poder acceder al lobby, necesitas ingresar un código o una llave con sensor en este aparatito de aquí. Una vez dentro, tomas el ascensor que te pedirá nuevamente la llave para poder seleccionar el piso de tu departamento. Sin ella, es imposible usar el ascensor, así que no la olvides. Y llegamos a nuestro encantador departamento. Ah, por cierto, no olvides quitarte los zapatos al entrar. Es una costumbre en Canadá. No querrás ser descortés. Oh, sé que acabamos de llegar, pero te quiero mostrar una de las cosas más lindas de este lugar. Tiene un balcón en donde puedes estar horas viendo esta impresionante vista, con un café o un chocolate en tus manos. Y el clima que a mí me tocó era fabuloso. Si sí, frío, pero de ese frío que disfrutas, no de ese frío seco. Es un frío con humedad y eso lo hace un deleite al respirar. Qué hermosa la ciudad de. Banco. mostraré la sala. El sillón es sofá-cama. Cuenta con almohadas y cobija. También con una mesita, televisión, aire acondicionado, calefacción y luz de lectura. A un lado de la sala tenemos la habitación número 1. Cuenta con una cama matrimonial, un gran espejo, closet, lámparas de lectura y esta increíble vista. Ya te puedo imaginar con tu café adorado, acostadita o acostadito, viendo el amanecer. Y tú te vas a quedar con esta habitación. Ahora vamos a conocer uno de mis lugares favoritos, la cocina, para que mañana te comparta del desayuno que haré. Esta cocina cuenta con un refrigerador. Hoy está vacío, claro que sí, porque más al rato iremos por las compras. Y aunque no tenemos nada, el anfitrión ya ha dejado algunas. Mira, aquí nos dejaron las especias, sal y pimienta, la jarra, juego de cuchillos, los cubiertos, plástico, papel aluminio, ollas. Sanguichera, jarra para el agua, cafetera. Esta cocina está súper completa. Incluso tiene frigobar y lavavajillas. También nos dejaron nuestro cafecito con todo y el azúcar. Ahora veamos, veamos qué más hay por aquí. Hay un sarroncito con un decorado muy astérico, unos pañuelos aromatizantes, la jarra de agua. Tenemos el lavadero con el jabón para trastes, jabón para manos y también tenemos dos bandejas para los trastos. Y este de aquí es el pasillo de la entrada. A la izquierda está la puerta de entrada y este de la derecha es donde guardan todos los objetos de limpieza. Ahora vamos a mostrarles el primer baño. Es un baño completo. Tiene tina, regadera, excusado, lavabo y cuenta con toallas, jabón, shampoo, acondicionador, Kleenex, papel de baño, cotonetes, toallitas desmaquillantes, aromatizantes, secadora de cabello, tapetes y aquí también está la lavadora y secadora de ropa. Y continuamos con el segundo cuarto. A diferencia del primero, este tiene baño dentro de la habitación y es muy similar al que acabo de mostrarte. También es un baño completo y tiene todos los complementos del anterior. La verdad es muy sabroso llegar del frío de Vancouver y bañarte con agua bien calientita en la tina. Sales ya arrullada y lista para dormir. Saliendo del baño encontramos la habitación. Tiene un espejo para alistarte, una mesa para colocar tu maquillaje, perfumes o lo que necesites para arreglarte. Y a un lado, uf, no, de verdad no me canso de esta vista. No sé cómo explicarte lo que es ver el anochecer con todos los edificios iluminados. Al igual que la habitación anterior, es una cama matrimonial. También tiene un closet con recubierta de espejo, así que aquí podrás automodelarte todos tus vestuarios. Adorado, te comparto este tremendo bistón. ¿Qué tal está el de tu habitación? Y nuevamente regresamos al elevador para mostrarte la biblioteca. Este lugar cuenta con una armonía muy bonita, en donde puedes hacer tu tarea, estar en alguna reunión o hacer tu home office hay varios escritorios sillones mesas y también cuentan con muchos libros de distintos temas que ponen a tu disposición y para poder accesar aquí únicamente necesitas tu llave con sensor Pasos más adelante encontramos esta área común. Es un lugar que me encantó porque hay casas que tienen riachuelos de agua limpia con piedras en el fondo. Tienen fuentes, asientos y es un lugar con mucho silencio sin importar la hora del día. Este lugar se me hace idóneo para tomarte un break después de trabajar, para refrescar tus ideas o si tienes niños para que salgan a correr aquí. Y sin olvidarme, si te encantan las fotos tanto como a mí, este es un lugar perfecto para realizarlas. Mira, Dorade, me encanta pasar por aquí sobre el agua. Se ve increíble, ¿no? También están estas estructuras para sacarnos unas fotos bien cookies, así es que no hay que desaprovechar. Y unos pasitos más adelante está esta fuente con un estilo muy urbano. Mira nada más, qué diseño de las casas. Simplemente con verlo me causa relajación por el agua. Definitivamente lo voy a copiar para mi casa, claro, y por supuesto que yes. El concepto de las casas sobre el agua me recuerda al antiguo y lindo Xochimilco, claro que es, cuando todavía tenía jolotes y menos ruido, claro y por supuesto que sí. Tienen su propio. Y este es el gimnasio. Que siempre fuimos en horarios cuando estaba cerrado, así que por desgracia no podremos ver a detalle los aparatos con los que cuenta. Y unos pasos más adelante encontramos la alberca. El agua es climatizada y creme súper sabrosa por las mañanas y usualmente sin gente. También aquí mismo encontrarás un sauna. Los horarios de apertura son de 6 de la mañana a 12 de la mañana. También este lugar cuenta con bebederos de agua, regaderas de agua fría y agua caliente, una silla y ganchos para colocar tus cosas y, sobre todo, este tremendo vistón. De verdad, saliendo del agua después de nadar y tener esta vista es increíble. Y sin olvidar, también podemos hacer uso del jacuzzi. Este hermoso hospedaje se encuentra muy bien localizado, ya que enfrente de él se encuentra la Arena Rogers. tres minutos caminando encontramos la estación Chinatown Stadium y a una cuadra del metro llegamos al Costco al cual tienes acceso con tu tarjeta aunque sea de México u otro país también la comida es muy buena debo admitir que me han sorprendido los precios y el sabor Fíjate, un hot dog con sus papas y refresco de 500 mililitros tiene un costo de 1 dólar con 50. Eso es un costo de 25 pesos mexicanos. La verdad, ni en mi rancho están a ese precio el paquete de las tres cosas. Claro que no. Y por último, una cuadra para atrás del hospedaje, tenemos el TNT. Es un mini supermercado chino. Considero yo que el costo de frutas y verduras está bien a comparación de otros lugares. Pero de ahí en fuera puedes encontrar algunas cosas más caras o más baratas que en otro lado. La ventaja es que encontrarás todas las especies y productos necesarios para cocinar tu comida china. Aquí están gigantes. Las frutas, se me hace extraño que sean tan gigantes. No. ¡Ay, pobrecita! Gira a la derecha para continuar en Kiefer Plaza. ¡Qué de cangrejos! Mira, te comparto un poquito de los precios que maneja esta tienda. Las ensaladas están en 11 dólares, 23 dólares. Las sopas en 11 dólares. Este aceite en 9 dólares, casi 10. También tenemos el picante en 4 dólares. Tienen una sección muy amplia, pero evidentemente es de picante chino. También aquí te dejo el precio de las mermeladas, las jaleas. Aquí están las galletas. Y las papas de tamaño familiar. Por cierto, de sabores muy extraños, y más para atrás encontramos el corazón de Chinatown. Es un lugar lleno de comercio, así que tendrás varias opciones para comparar precios. El costo por noche de este lugar es de $5,500 pesos, aunque ya sabes que la tarifa varía según la temporada. El acceso es a las 3 de la tarde y tu checkout es a las 11 de la mañana. Aunque a mí el anfitrión me permitió llegar desde la 1 de la tarde y dejar mis cosas. Y bueno Adorade, ¿qué tal te pareció este lugar? A mí me gustó mucho porque lo sentí un lugar muy completo y bien ubicado. Ahora vayamos a lo que venimos. ¿Lo recomiendo o no? A mi gusto me pareció fabuloso y creo que incluso tiene más cosas de las que yo pido. Pero si eres una persona más quisquillosa y que le causan inseguridad ver personas indigentes, te sugiero mejor buscar otra opción con cualidades semejantes, porque en Chinatown es una ciudad de mucho comercio y eso involucra que también en las calles te encuentres algunas personas indigentes. O que de noche si pasas cinco calles encuentres todo cerrado y con poca gente. Pero eso es solamente si andas de vago. Si te dedicas a estar solo en el edificio no tendrás ningún problema. Y esta semana quiero recordarte que hay un ser superior al pendiente de ti. Que te ama, le importas y quiere ayudarte de muchas formas. Yo sé que hay noches que pareciera no tener fin, que son tan oscuras que es imposible ver un amanecer. Pero yo soy testigo de que Dios restaura todo lo que con lágrimas le pedimos. Desde que yo iba a la universidad anhelaba con un viaje internacional. Empecé a ahorrar y a mis 22 años logré comprar un viaje a Madrid. Pero por desgracia comenzó el caos del COVID, me cancelaron mi vuelo y no sabes la tristeza con la que mi corazón se inundó. Para muchas personas eso será algo X o sin importancia, pero para mí era importante y no solo por el sueño universitario de viajar sino también el sacrificio que involucraba levantarme cada mañana en mi trabajo y ganarme mi dinero como la mayoría de los mexicanos. En fin, perdí el dinero de mis vuelos y el de mi hotel solo recuperé un 25%. A mis 22 años con mi inmadurez fue un golpe de mucha rabia y dolor, de esas que te hacen hasta enojarte con Dios cuando Él ni culpa tiene. Pero ahora tres años después, de regalo de cumpleaños me envió este viaje que estás viendo en el canal. Y no solo visité un país, sino que fueron dos. Y fue un viaje de ensueño que podría tomarme el atrevimiento de decir que fue perfecto. Y todo porque siempre cada paso que di lo consulté con él, siempre con él. Y me dirás, bueno, pero lo tuyo fue solo un viaje. Pero no es la única cosa en donde Dios ha hecho grandes cosas por mí. Hay otras que incluso son más complicadas y de temas más sensibles. Pero si te cuento esta es porque el canal es de viajes. Y este viaje de Canadá es la restauración de un sueño que yo tuve. Así que solo quiero recordarte que habrá cosas que te hagan creer que Dios es un padre egoísta o que no te presta atención. Pero esas distracciones solo son para alejarte del amor que sientas por Dios. Y que te alejes de su amparo sin que te des cuenta. Pero te será fácil detectarlas siempre que involucres a Yahvé en todo lo que hagas. Y como dice un versículo de la Biblia, ¿qué padre le da a su hijo una piedra si le pide pan? ¿O si le pide un pescado le dará una serpiente? Pues si ustedes, aún siendo malos, saben dar cosas buenas a sus hijos, ¿cuánto más su padre que está en los cielos dará cosas buenas a los que le pidan? Así que no tengas miedo de conocer a tu padre. Que él, con amor, espera con los brazos abiertos a sus hijos. Te mando un abrazo con mucho cariño. Te mando muchos besitos. Bye.